Huriani tuhata na madohoti pertangyangan wilayah 10 pitu di Bagas Garezaun suaksoni nang mangihutun pertangyanganon melalui live streaming
tapok kama pertanyangata marede mahita siabukede nomor 706 ayat sada dohot 2. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anak-na Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni to di porbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Edde hok kamuma di Jahoba edde nai baru, ay nunga di pabahin ibana akka halongangan, nunga di pabotohon Jahoba hatuon na, nunga di papatar ibana hati goranna, diadopan ni akka si pelegegu, nunga ditupahi tangan na nabadiai ibana, haleluya martangyang mahita. Ali Tuhan Yesus Tuhan nami, nama dok mauliate rohami tuho, ala ditaluhon hodo dosa dohot hamatean marhite-hite hamamatemi, ala disodangi hodo tanoman nami, asa marpakirimun na mangulu hami alani haheheon mi, dak pola biar kami mida hamatean, ai hodo ulunami, ruasmu do hami, di paucat hodo hami sian hahulomon tuhati uron, sian hamatean tuhanguluan, atong pergugui mahami mamuji dohot mangului ho ari-ari, pasangopon ho di bagasan haporsiaon na mangulu, pai masahat hami tulabungmu. Amin. Udulma hamu. Marede mahita. Kaindihun lasni roha pasangapon Tuhani, roha holong na malonjar lao pasang
epistel di pertanyaan nyata di bagasan Borginon dienet do sian Pesalmen 150 ayat sada sahat rodionom marsikat cori mahita majaha. Haleluya. Puji hamuma debata di bagasan habadion nai. Puji hamuma ibana di hajak kajang ni hagogo onnai. Puji hamuma ibana mardongan suara ni sarune. Puji hamuma ibana mardongan arbab dohot sordam. Puji hamuma ibana mardongan ogung panggora. Puji hamuma ibana mardongan ogung panonggahi. Ido sahatna mertua do akan atu mangihon hatani debata jala nau peopsa. Amin. Marede hita. Puji ma debata naso pasang saksa pasangapon ko o debata tukso lo taringa lau mamuji ho Tuhan nasago Sini rohama di hamu dohot dame siat Tuhan dewata mata dohot sian anakna Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Hatani Tuhata barita nauli di partangangata di Boronginon ima natar surat di buku ni pangokapon si Yohanes bidu 15 mamuka sian ayat sada torus tu ayat 4 songonoma hatani Tuhata tapai hutihu mak edeni aka naung monang dungi huidama di banua gijak tadana asing nabalga jala halongangan adong ma pitu suru-suruan na opeo pitu haporsuhon na perpudi ai di bagasanido maruzung rimas ni debata jadi huidama laut sada songon sorminan na marsaur api na jongjong do di topi laut sorminani akan monang maralohon binatangi nang taringot tu gobbaranna dohot bilangan ni guarna ditiup do akka hasapi ni debata
Jadi diedehon nasidama eddeni si Musa naposo ni debata dohot eddeni biru-birui akanin nama nabalga jala halonganga do akka ulaumu ali Tuhan debata sigonggom saluhuna natigor jala nasitong do akka dalammu ali raja ni akka bangso tungi semana so makkabiari ho ali Tuhan doho pasangapong warmu ay sasadahuro na badia ay naroma sa luhuk bangso marsoba tuzulum ay nunga patar akka panguhummu na tigori ima saha ni turpuki urian itu hatta hamo kadongan saha porsiaon ganup sahat tita madzaha turpuk sian pangukapon ni si Yohanes toropdo say songon na mabiar jala tahutan ganup jupak padzahaon manang jamita sian pangukapon ni si Yohaneso ala matsay gudang si tutu simbol-simbol namun kibuy gabe hera maol diatusi torop halak nakpe nasasitong na dangadong na utabo ganup jupang sasitong nga tazaha buku ni pangukapon ni si Yohaneso buasa ganup tazaha buku ni si Yohanes memang macay torok doi siak katadda-tadda ka simbol-simbol alay sada doa mang pangaripunan na patuduhon huaso ni debata patuduhon debata pargogo na suatu dosan patuduhon Jesus Kristus raja ni portibion naung makamonakon ngulu ni na porsea alay tutu gudang may tarida marhite akka alatan manang marhite-hite akka tadda na marbotsir do buku ni pangukapon ni si Yohaneson di parhehe ni panggosa-gosa ni kekaisaran Mamuka kekaisaran Romawi tu kekaisaran Nero sahat tu kaisar Domitianus na membunuh na pamatehon na mangeliling ulo ni akala Kristen uzui sada si anima na tartakupi na margora Apostol Yohanes na terbuang tu Pulau Patmos di sima di jaloibana pangukapon na sinuraton na jala gabi di jalo Kristen manak kita gabe sada buku kanon ima buku pangukapon ni si Yohanes pangukapon ni patuduhon naung masa na sedang masa doho na neng masa muse tujulu naung masa doho naung sedang berlangsung doho na neng masa rope tuak kapartikian naro siadopan ni akka naporsiai di patuduhon jala dilehon do pangukapot tu si Yohanes patuguhon rohani jolma mernidak kana masa nasalpu unang medili ngulu ni akka naporsea alay mernida namasa nuaing asa mergogo ngulu ni akka naporsea na perpudi namasa na neng romuse asahot mersitu tu jala pos rohani jolma nakpek komasa iya dopanna di patorang maditurpukon gabe edde hamonangan ni akka naporsea manggobarhon sungod dia ma akan aporsiai nang makamonakon hapariron hahaciton pangaliliyon penindasan bahkan banyak orang yang sampai mati kehilangan nyawa di zaman ini di patorang ma adong dison taringot tusi marhite dungi huida madibanu gijang tadda na asing na balga jala halongangan adong mapitu suru-suruan nau petop
na peo pitu haporsuhon na perpudi di bagasanido maruzung rimas ni debata na martudu-tudu doon tuhuria na perjolo na pitu na pinajongjong ni akaposteli na dong di huria Efesus, Simirna, Pergamus, Tiatira, Sardes, Philadelphia, dohot Laodikea, pitu huria na baru zongjong na zului di Asia na mekmet na mangadupi haporsuhon bulun na mangadupi haparironi alay di si Johannes ma marhamonangad do jala maruzung ko di tangan ni debata na mangalili ngulo ni akka naung makamonakon para luani gabe di dokma di ayat 2 jadi huidama laut songon sada sorminan na marsaur api na jongjong di topi laut sorminani akan ong maralohon binatangi nang taringot to barat doh bilangan ni guarna ditio do aka hasapi naina di si Johannes maredde marhasapi memuji Jehovah akan okyana monakon di debata bolo ditaringoti di son laut songo sorminan inna songon tudu-tudu do itu laut Tibirau nasini bolus ni bangsa Israel mate di siak kaporangan ni Raja Firaun tari parna sida mamulus lauti gabe maredde manasida hamonangan na pinatupan itu hatai maradupon akan aporsia ng bangsona dedehon jala maredde marulupuluk na sida ubadi dok dedehon maedde ni si Musa naposo ni debata do edde ni biru-biru lapatan na edde hamonangan naung binuan ni Tuhan Yesus songo biru-biru ni debata di dama manangahape dingulu ni akan aporsiai dihamonakon tuhat taido makadongan sa haporsiaon mangulu dohitan waing di zamanon kamanginang na sangat luar biasa dalam tumazuna teknologi lam tumazuna nang pamikirion ni hazol maon buido pakorhon ni hamazuni gabilam torop manadikon debata buido pakorhon ni hamazuni gabe hasonangan dohot hariburon ni portibion di patuzulo di bagasan nguluna itu boleh saja dampak dari modernisasi jalabui gabe sidalian ni halak gabe makorhon akan nahurang dinggan di nguluna moderni parhato poton da johot patuduhon hajong jongan ni nguluna gabe mabiar jala tahutan selalu bersandar kepada kekuatan dunia mabadau haporsiaon lemabir nang maradopon oddam-oddam ni portibion gabelam homolang sian Tuhani alani parzulu ditoguhut turpukom mahita anggonguluo nakamanginang yakim mahamu songon natadokido dangadong tahaporsiai jala dir PP ni hagabipi dakta jalo na ginoaranna guratan tangan aduh asa batak ngatay surat ni garis ni tangan dak tahaporsiai idob bain takas do tatolak dangadong hata nasib dihita dihalakad do dipakai hata nasib lemo do dihalak Kristen anugerah do talo do hata nang pamakyon hata nasib di hak Kristenota sungoni suratan tangan ay torop do muludung manotson
si taonon do hapor suhoni paraloani sa murado pe sa songon na medili hita madok banung nga songoni haroa suratan ni tangakku bisa betulna adok suratan tangan di hita ay di boto Tuhan idui na mekkel hita na susah hita na tabunguluta na songod dia na tadupyon di boto Tuhan taidui tangadong na soy binotona dangadong na istilah kebetulad di bagasang ngulutta manang na sejujut di dok halakan nasib aya donggo ditutujol maulon na nasopatut ulahonon na gagal atau berhasil bah didok gotong nasib HP ulaun na memang dak patut ulaun na HP ketika gagal didok ibana wabeno dah nganasib nasidok Tuhan ido buasa ulau mohoroi ay nasopatut dua tonge buasa ulau honomo jadi ngadong dihita istilah guratan tangan dohot nasib itu bertentangan dengan ajaran gereja kita. Dalam arti kamanginang semua perjalanan proses kehidupan kita ini Tuhan ada di depan. Tuhan tahu kecil besar segala persoalan dan tindak tanduk kehidupan manusia. Tuhan tahu persoalan na waharo songok kalak Kristen akan berzului songon nadida ni si Yohanes unang madele na sida nunga guida pitur suru-suruat di banua gijang ninna mangaleo pos ni roha do itu huria na masa noaing tuhita noaing do tu na masa naneng ro unang mabir kamu di tangan ni Jehovah do rimasna asa na berjulu ditogihon bagaimana kita tetap hidup mau bersandar kepada Tuhan itu saja songon ni dok ngire batanak tu si Musa na julu Jehovah nomor porak kumokop pamu asal ma hohom hamu. Tuhan itu ada di depan, ada di belakang, ada di tengah-tengah kita. Jadi biar jangan terlalu takut dengan berbagai ancaman-ancaman dunia ini. Itu tidak seberapa dengan kehidupan yang dialami oleh gereja-gereja perdana. Songod dia kana masa na barzului dangado ya kahapor suhon na dia depan di Solomon ayang gono aeng na barzului langsung go persoalan hapor siaon na dia dopi na sida intimidasi penganayahan ang gono aeng ra da tunggu pola gudang kamanginak ta dopi ang go persoalak kapor siaon do adong go huriata na maul madabu IMB adong doi adong go nasubui marminggu di gereja na binangunna adong go pigan wang gereja ta nang permanekian dang bui diingani saya ada contoh HKBP Tembilahan Riau di pusat kota itu kian gereja itu alayom mak adong maro baga-baga na berwon tu sama hamu papidahami tambah lebih luas ilihat do pehe pengen na ipapida masa pusat kotai diului ujung ngelat satu nuang dang buya dong gerijana totualan ni persoalan internal mai adong maraun na tergiur lem bidang gereja tahe dabarohe pengen narohana ujungnya kebela song gerijai di perlapel-lapian mesak Rusia derion nak pe resok nebelga Tembilahan Riau HKBP Binjai Baru kota ajong-jongi alidang buinganan tong manuang mabijam gereja di Sabunga Distriki Binjai nggak dibanguni mulai tado maka paraluan hapor siaon alai na tahabiarin waeng ati godak paraluan hapor siaw dia do bizol maon alai sasitong nganung nga ditaluhop portibio ni bana
Nunggalam halam holang ibana siat Tuhani, nunggalam holang ibana siat Kuria ni debata, nunggalam dong nguluna siat Tuhatai. Justru sudah dikalahkan oleh iblis itu sendiri, semakin menjauh dari Tuhan. Adik nok songonido ayang go persoalan hapor siau songon natarok nakning dak piga. Kita be nak peritongan-tongan ni kaum mayoritas cita kan, dan ngapala posita dupi nasongoni. Holan saya dan yang naborat hita kan Pondok Kelapa do. Pondok Kelapa do tahe pendeta baru siahan. Mereka walau ada bangunannya, ada tanahnya, ya sudah ada IMB-nya, tapi tidak bisa dibangun. Mereka kan bergereja di mall itu sekarang menyewa. Artinya dak pola piga kaparaluan nasongoni. Anggona langsung persoalan pro kontra soal iman dak piga. Alaina tahabiari do nataro nakaning. Jangan-jangan orang-orang Kristen ini telah dikalahkan oleh dunia ini sendiri. Dak terteluhun ibana roh-roh zamani. Dan bu dikuasai ibana dirina doh toddini zamani, sehingga secara tidak langsung dia telah kalah. Songo dia may bana mangedehon songon na diturpukon deni akan ngonangi nadida ni apostel Johannesi dihamonak kodo dia dehon nasida do songon deni si Musa na mamulus laut rarai laut tibirawi. Jangan-jangan banyak orang telah kalah dalam perjalanan kehidupan ini. Nuaing nang murah-murah kita putus asa. Jaledo lapatan na namar Tuhanon. Unang mura medili. Unang mura galiha porsyon na. Hagalion ni haporsyon dakkolam marpangot tak manigay hubungat sa diri dohot Tuhani. Alay bodoh doh manigay ng parsauran niya kanaporsiyay. Alanido konsep berpikir dan fakta integritas kita sebagai orang-orang Kristen itu harus maju terus. Melakukan yang terbaik bagi Tuhan walaupun harus menghadapi berbagai kerikil-kerikil besar dan kerikil-kerikil kecil. Namar huriau pebodo ado pataka persoalan-persoalan bui. Ay dakya di jauh Tuhani. Huria di jauh wakana porsia gabe di dokkolan nalau mekkel kita nalau sonak kita. Dakya hidup bay nazarata dakta tarzalo kita kana di doknya kapar debisuk. Akka teologi sukses, teologi modern nama dokon ketika kita berjalan dengan Tuhan seolah-olah tidak ada persoalan dalam hidup ini, justru mungkin akan semakin banyak persoalan, justru mungkin akan semakin banyak rintangan. Jadi setiap adong persoalan itu lau may ba medili ido na nang dohonon ni si Yohanes. Bagaimana setiap orang percaya itu kokoh dan teguh karena di tangan Tuhan kekuasaan itu. Power itu dalam Tuhan Yesus Kristus. Bahkan ditugihom ma bohado kita naukina monakon ni Kristus nasasitong nga. Akanong mo nang jalan makdihamon ako Kristus maraloho portibion maraloho sibolis ng dosa pe. Ikubuy patubigihon edde puji-pujian nama sayuli doh denggan di Tuhani merdomu jami tahun tu minggu tari minggu kantate edde homma edde nay baru di Jehovah tema ni minggu di si odolan ni turpuk segala yang bernapas memuji nama Tuhan. Lulahu ita sautik songonong marhamonangan di bagasa Kristus Tuhatai mangalehop pujiat tu Tuhani jalan apos rohata nak pehatsi nuang nak pegodak paralwani
alai maredde hamonanga kita lapos rohatta di hamonangan, jala pasti dimenangkan oleh Kristus dalam perjalanan kehidupan orang percaya itu. Sungguh dia mengulun gabi pujian tu Tuhane. Udok di sermon nami na di hari Rabu tikos doi. Sian pengentian kata nyanyi edde ba mengeluarkan nada lirik lagu atau syair. Alai mulu di hatabi belamang inang dang dakkolan na punya lirik, na punya not, na ginwaran na edde di Jahoba. Karena edde itu kita nyanyikan adalah kesaksian hidup. Penidangnya tu Tuhan nih. Nyanyian kan kesaksian. Hidup bembolohita kesaksiata sudah detekan dipatuduh do kesaksian hidup ta. Bolo marsak kita itor tede hodo edde na marsakate. Iya. Bolo pas lungur rohata jala biasana secara otomatis doi. Ulur rahamu tanpa sadar rupani tanpa diritamu maredde tiba-tiba kamar mandi kan. Ulur soni secara tidak langsung spontan. Ala mungkin kita pasadong saya tapi kiri songon naborat ya gebe sepontak kita maredde Yesus nguluni tondi tadehon dia narotu rohat tahobar tu kondisi hidup ben belu dihuriat tah KBP diatur do edde dak sude edde honot di bagasan sada ulahon aidak tikkos edde honot to dinamate rupani merulup-ulup ton dikinin na urak pas duet tong ala ngayatur molo edeni namodingi di inganan namodingi yang guna modingi dang maredde biat tong ido nak sayulu hita mado edde namoding iya edde tu nama ngulu deh ala di pasunggul hok kita taringot tu ngulu totu songot dia mana menjentuh rohatta hita pe berohak do songon namatei jangan dong isi edde pamuzion, edde taringot tu haporsiaon, edde taringot tu son diatur. Tutu maya dong secara lirik lagu. Tapi yang mau kita katakan nyanyian itu adalah kesaksian. Kesaksian kehidupan. Ido main bolo didok edde hok kamu ma edde hamonangan nok kena monakon ni Kristus samu. Ido edde ni biru-birui. Dia mai patuduh honot tak makkamanginang parngulunon na patuduhon nao kimana monakon ni Jesus sohon na didokngi Apostol Paulus tuhala Rom biddu 12 gabi dak sarobang be dohop portibion nga gabi edde bengulu ni naporsiai nao kinamonakon ni Kristusi di tengah-tengah ni kehidupan hidup ini menjadi irama harmonis harmoni indah bagi Tuhan. Tutudo ya dong keinginan pamujian na tertentu gereja ya doa kalan na asing ladang dibatasi ruak kita paringot tu patuduhon haporsiaon dohot hamonangan nauk pina petupani Kristus jamida 2 minggu turpu nak kaning di dia do pamujian ni Tuhani di bagas coron itu hattai lapatan na di mana Tuhan hadir kola di portibion dohot donang di banugijang dohot lapatanna di sude igana ni koboy na porsea patubigi hun pamujian na betul-betul ha porsea onna porsea di Tuhani naong di hamonakon ni Kristus gabirak tahutan di portibion nak pekon aduh panodam-odam me portibion alani do kamanginang parzulu odolan ni turpukon manaham di sitaonon napaduahon di bagasan Kristus nang makkamonakon hamatianido ikon
porsea hita nahamonak konot tado nasa para loa portibion dilo nakaning nunga huida jala hutiop pitu suruh-suruan dari banua gijangi mangko baron pitu huriana barzului maniop ditiup tu hatai dihamonakon tu hatai asa unang madili patuluhon patuduma nang dihamonakot Tuhan iho semak ani pabujommu jangan murah-murah merdadi madili na mangulun itu bukan orang percaya seperti itu buana memuluh haba-haba na belga barang roh hita tutuhani dang marminggu hita pidana mau gamotan dodok lanas bukan seperti itu konsepnya hidup badido edde tayo ni tok say para lohom maha porseomi ido edde kita harus kuat dan semakin menunjukkan semangat dan itulah nyanyian itu berbuat di dalam kemenangan Tuhan itu karena apa kemenangan kita ada di dalam Kristus dan telah dimenangkan sudah kita ngasuruh-suruh perbenua gijak kita mulut hapor siai holam mengaramoti nama kita di dalam Kristus kita menjadi pewaris kerajaan sorga tapi hati-hati walau kita terdaftar sebagai pemilik harta waris itu bisa hilang bisa nakikudok tu perguru melua Allah wajar hot tarengut tu padidion kudok doi mari ti padidion ni nunga dohot kita marnap punahon kita menjadi ahli waris sorga ubama hado seboto murayat tu si perguru melun naro aku ubama contona sonon mulo morana toras mugudang artana milik ngina toras mi hodo pe waris alai tuksura di leon jala di baga-bagahon na toras mutuho harta warisani bui di dakona punahon molotoho jala luakon nikko molotoho jala luakokko baka kudok banyak orang yang kaya orang tuanya ya karena dia berleha-leha selama hidup mudanya justru kembali menjadi orang pengemis nikko jadi nakpe adong harta warisan baga-baga molorang diramoti barang dohoti dang adong gabi bagian ne justru mago so nilu nak kita nakpe nak perparangan benua gijak kita pe wah ahli waris kerajaan sorga kita kamang ya kalau kita tidak pelihara kita tidak selalu menyanyikan nyanyian kemenangan itu menunjukkan kesaksian itu di dalam Tuhan mago dui mago hidup bedidok pangukapon ni si Yohanes si komonang do tianon ni namonang ima saluhu na au gabe de batana ibana gabe pangsokku harus menang mengalahkan pribadi kita ini juga harus kita kalahkan yang selalu memberontak kalahkan yang selalu mungkin susah untuk kita kalahkan kepribadian kita ini yang menjadi persoalan dan tantangan bagi pribadi kita sendiri bagaimana mengalahkan itu asatarida ngulu patuduhon kesaksian mabainede hamonangan asa bongot tita Tuhan nguluan na pinaradini tuhatta unang sailohot di portibion amin martang yang mahita mau lihat tema rohanami diho ali Tuhan di pertangyangan nami di Bornginon sudi huriam HKBP pasar minggu sian wilayah sada satu wilayah 10 pitu nah hina husuhuton ni ruas ni huriam di Bornginon sian wilayah 10 pitu nung ngasir-sir be Tuhan pertangyangan nami sudah wilayah na 10 pitu tol asro di Bornginon ulahan nami mamusay minggu naro sian wilayah sada
Tuhan, tongon di pertangyangan perpudi wilayah di putaran perzuluon mersaringar hatam di partok tangan paraloan hanguluan na parir na diadupan niya ka Kristen na perzului na ginosagosa ni akka parhuanso portibi nagabi mangay na porsuk bahkan tuha matean songon na posompola tarbuang si Johannes tu Pulau Patmos ala dilihok koropos ni roha tusudi na porsia di sadok portibion na so tu patalu do ngolu ni akana porsia di tanganmu do kuaso dot hagugun pangukaponi man naro Tuhan mangaleho pos ni roha dot semangat na baru tungulu ni hara Kristen noaing nak tutiki naro asaw nang madili jalamabir mangadupi akka partok tangan ni portibion balik sa tahe ikkon edde honon na edde hamonangani songon edde ni si Musa dot edde ni biru-birui ima hamonangan ni Yesus Kristus naong makamonakkok kami naong manaluhon portibion marhite sorop ni hamateani mga leopos ni roha doy di hami tabu ada ngadong debata Tuhan na sungugo asing siyan ho naong mga leon hamonangan di hami di portibion do nok para dihud di hami inganan nong hot rodi sa liling-liling na si pata murado hami madili Tuhan dingulu namyon muluhado pihami akka parukilo ni moloro panosa ngi akka masalay gabiulu madabu tu padilian madili rohanami pikiran nami nang haporsyon nami pe diajari mahatam mahami balik sekko patuluhon toktong edde hamonangan babuahon paniddangion do pos ni rohanami dihuaso dot hagugu ommu pasu-pasu mahatam Tuhan gabi gugu do ngulu huhup papos roha do pakirimon nami sudiruas ni huriamali Tuhan nama dohoti partang yang anon nang ditongan ibagas nabi nak kami naro di partang yang anon say mamasu-masu ho Tuhan diganu keluarga kaya nakon nami pardalanan ni ngulu nami Tuhan songon na binoto makkanama saut saluhu na ala ni pakorhon ni sorimago pandemi COVID-19 siyaon marpangot tak tu sudi ngulu ni hazol maon di panggulmiton ni pardagingon ngulu si gano pare Tuhana si maroham homa na mangudut ngulu-ngulu nami rorisado ruas ni huriam lumobi makaya nakon nami Tuhan na marsikola lubi masataw bulu na li Tuhan ikomonggop marsiazar dito nga ni bagas nabi tamak may diba sonari melamar may diba tuak kaperguruan tinggi do tuak kaparkarizuan Tuhan asima roham aidang dus tuhap persiazaran na langsung doh na siya bagasi tukoma Tuhan na mga lehon gugudo kabisuhot tuak kaya nakon nami asatong taruli na sida dihabisuhon do tak kaparbinotoan sabuy dipakke mo si Tuhan dia kapardalanan ning uluna lumobi laho mamuji do pasangapong warmo asima roham calo tangyang nami ala Kristus Jesus Tuhan nami amin aridehita
aku muluhu bereng nati nopami saluh bintang hilap doronggur maka tidak kon hasang apomi marinde Dewata sangat doho marinde Tuhan memuji ho Dewata sangat doho olohui ngopal gani holongmu marhite Yesus na tarsilangi anak sasa dami ode bataku dilehon ho manubus solmai marinde Tuhan memuji ho ode bata sangat doho marinde Tuhan memuji ho ode bata sangat doho. Mari satu hati kita berdoa. Bapa yang maha baik, tak putus-putusnya kami ucap syukur ya Tuhan untuk semua kebaikan-Mu yang kami rasakan hingga saat hari ini. Terima kasih untuk napas kehidupan, terima kasih untuk berkat-berkat semuanya Tuhan. Bapa, terima kasih Bapa acara pertanyaan ini Tuhan yang memberi kekuatan pada kami bahwa Engkaulah Allah dan sumber kekuatan kami. Kami berdoa Tuhan untuk firman yang disampaikan Tuhan, biarlah itu menjadi rema dalam kehidupan kami, supaya kami menjadi pelaku-pelaku firman-Mu yang baik dan benar di hadapan-Mu. Kami berdoa juga Tuhan, buat Amang Pendeta Sobok dan keluarganya Tuhan, Kau urapi, Kau pakai lagi Tuhan, supaya menjadi berkat dimanapun dia berada. Kami juga berdoa Tuhan buat pendeta yang lain Tuhan, Pendeta Amang Matiar, Inang Rospita, juga Amang Tio juga Tuhan, dan keluarganya semua Tuhan. Kau cukupkan, Kau berkati kesehatan mereka Tuhan. Setiap pergumulannya pribadi mereka Tuhan, Engkau campur tangan biarlah Tuhan mereka semakin menjadi berkat buat kami semua di sini. Bapa yang maha baik, kami juga berdoa Tuhan untuk bencana COVID yang kami rasakan kami di negara ini Tuhan. Ajar kami Tuhan untuk selalu mengucap syukur Tuhan apapun yang kami hadapi. Beri kami kekuatan Bapa untuk menghadapi COVID ini Tuhan. Jangan Tuhan bencana COVID ini membuat iman percaya kami semakin jauh padamu Bapa. Kami yakin dan percaya Tuhan, setiap permasalahan kami, setiap pergumulan kami, ada jalan yang terbaik yang Engkau akan berikan kepada kami. Bapa yang maha baik, kami juga berdoa Tuhan buat orang tua kami Tuhan, Amang Rocky Tampu Bolon, Amang M. Siregar Tuhan yang sedang mengalami sakit Tuhan, dimanapun mereka dirawat, Engkau jamah Bapa, Kau urapi Bapa, biar kesembuhan daripada Engkau Tuhan akan mengurapi mereka Bapa. Bapa yang maha baik, kami juga mau berdoa khusus buat orang tua kami dimanapun berada. Kau jaga Bapa, Kau beri mereka kesehatan, umur yang panjang juga Bapa, supaya semakin banyak Tuhan yang kami dapatkan nasihat-nasihat dari mereka Bapa. Bapa yang maha baik, kami juga mau berdoa buat anak-anak kami yang sedang ujian ataupun yang sudah selesai ujian ataupun yang akan ujian untuk masuk universitas negeri Bapa. Kami yakin Engkau akan beri terbaik buat mereka, supaya apa yang mereka idamkan, supaya mereka cita-citakan tercapai Tuhan, sesuai dengan kemuliaan-Mu Bapa. Bapa yang maha baik, kami juga berdoa Tuhan buat seluruh jemaat AKBP dimanapun berada Bapa, terkhususnya Tuhan buat jemaat AKBP Pasar Minggu,
berikan kesatuan hati dengan tujuan untuk memuliakan nama-Mu. Hilangkan keegoisan masing-masing ya Tuhan, hilangkan kesombongan masing-masing Tuhan. Biarlah Bapa segala sesuatunya Tuhan hormat dan kemuliaan-Mu saja. Bapa yang baik, kami juga berdoa Tuhan terkhusus buat acara Parheon Ina Bapa yang akan dilaksanakan tanggal 2 besok. Semuanya berjalan lancar, penuh sukacita dan memberi berkat buat semua punggungan Ina yang ada di gereja ini. Bapa yang baik, kami juga sebentar Tuhan selesai ibadah ini kami akan pulang ke rumah kami masing-masing. Kiranya Bapa Kau urapi perjalanan kami, Kau berkati kami, Kau tibakan kami dengan keluarga kami dengan selamat tanpa kurang apapun. Bapa, ampuni dosa dan kesalahan kami yang keperbuat Tuhan, baik sengaja maupun tidak sengaja. Biar jangan terhalang semua berkat-berkat anugerah yang Kau berikan kepada kami. Terima kasih Bapa, pujilah nama-Mu. Amin. Ta puji ma tuhatta laus tafasah ma piliatta. Lasmarohatta di Tuhatta di bata, Lasmarohatta di Tuhatta di bata, Lasmarohatta di Tuhatta di bata, Haroroan di Hagogoni, Parasirohado Jehovah di bata, Parasirohado Jehovah Debata, Parasirohado Jehovah Debata, Parasirohamanang hitao. Pardenggan basado Tuhatta debata, Pardenggan basado Tuhatta debata, Pardenggan basado Tuhatta debata, Pardenggan basa manang kita. Tendiw ayat sada jong kita. Lasmarohatta di Tuhatta debata, Lasmarohatta di Tuhatta debata, Lasmarohatta di Tuhatta debata, Haroroan ni Hagogoni. Rahmahita mangiduhon di tangiang ali amanami. Ali amanami dari Banua Gijang, sai binorbadia maguarmu, sai Roma harazaumu, sai sauk malawan roham di Banua Tongon sonda di Banua Gijang. Leo matu hami sadari hango dua siapari, sisa madosa nami songopanisa nami, didosa di dongan namar dosa Tuhan. Unak kami tu giyotu pangujunan, palua mahami siapa ngago, ay horona pun harazaun, dota gugur. Rodi hasangapon sa liling-ililing na. Amen. Asin ni rohani Tuhatta Yesus Kristus. Holong ni rohani Debata Ama. Doho persaoran ni todi porbadiama. Na mangaramoti zalama masu-masu hamu saluhu na. Amen. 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 Sahma tu para laro nami. Maliate madihita salu na amanginang nunga si be pertanyaan hata politikyon
aladong do di patupa ruas ni huriata wilayah 10 songon aik sitio-tio asara makalas semahita muliate madita saluna horas